Hello. Aram Piulong ga, akhang aliumai, chabonmai, pazu palun kuimai haijiu penjiu kabamboga, aliu ngaotao makbo, sitang kamakbo, chamai kakengga bamme siniu. Thaikum 2025 pad kamibo kumjiu, chabon chalun kawibo, aliu Liangmai pon kawibo, phaini kawibo si, kamlen ne chiujiu, madu padne chiujiu thainai aliu kaden khaijiu bamme. Phui raleng maksai, chariujiu bam tadi khon khaijiu kabammai. Aliu traditional show thiuturanjiu kamne aliu Liangmai gu chiujiu. Chamai show thiukhai raleng jeng gasu, chamai khat gasuniu 15 katang aliu show thiukhaijiu kaden khai bambo. Paniu khaijiu kabambo hai aliu Liangmai gu waistcoat. Haise aliu Liangmai dungniu taliu pad khaijiu kabambo waistcoat khatle. Haise Ruangdi ga khaibo chabon khatle. Haise tatiu pad tatiu pad kadi aliu Liangmai gu tatiu taliu padbo tatiu khatle. Lawi mibo, Pose. Pose, pose. Pose, pose. Makeup behind the scenes. Hey. Ara liu liu wi bamme. Ai saram lo. Lam liu ram de je. A traditional show. Aliu ra sui ra sui me, khang ra dola bi. Khang ra dola bi, aliu ra sui me.